Efendim yeniden merhabalar. Şimdi gördüğünüz üzere külün ve sirkenin mucizesine birlikte şahit olduk. Bu anneanne yöntemi mutlaka denemelisiniz. Yani aradaki fark inanılmaz. Şimdi öbür taraflar için de yapacağım. Tekrar paylaşabilirim yeniden. Yani külün ve sirkenin mucizesi. Şöyle kapatalım. Şu anda şöyle kapattıktan sonra evet gördüğünüz üzere muhteşem. Yani sonuç mükemmel ve uzun sürede bu sirkele yaptıktan sonra bir haftada falan bir temizliyorum. Kolay kolay olmuyor. Herhalde sirke yapıyor bütün bunları. Şimdi buradaki camı da yapacağım. Sonra yan tarafında da var. Onu da